baksak to. 57 taon ng pigaatama ni Zenaida Morcozo kan Barangay San Roque, Daraga Albay, an imahe kan itom na Nazareno. Sa haros 5 dekadang ini, kadakol naman dang milagro ni pigtao ka ini sa iya, arog kan pagrahay niya sa aneurysm. Istorya niya, minsan naman siyang pinanluyahan, lalo na kan tamaan siya kan nasabing helang. Sa ibong kaini, mas nangibabaw da apirmian sa iyang dayupot na pagtubod, kaya nalalampasan niya ang mga agyat sa buhay. Way back, Father Agunday, Paris Priest ng Anislag, sinabihan ako mga tamaning Nazareno. Hindi ako nagkuhan. So bagay, hindi ako okay. Tapos, ay hindi nga, alagaan mo nga, mag-alaga ka nga, tabangan ta nga ka. Tinabangan ako niya na, inibahan pa ako diyan sa likod kan katedral. So para gibubagay dyan ng Santo. So, yan, siya ang sako na talagang magataman. Huli kan mga milagrong ipigtao sa iyakan itom na Nazareno. Binuksan niya ang sa indang harong para sa iba pang devoto. An kabarangay niyang si Anacleto Llorano. Pirang beses naman da ang pigtawan ng milagro kan imahe. Bilang hiling ko sa niya, so pigtao niya sa ko na pigiling ko sa iya, natutupad man. Sa trabaho, yun. Sagkod mo niyan, yun pa ako sa LGU, Kandaraga. Yun, sa pamilya ko, sa mga iling ko sa inda, so, desin na magkasakit na sa good health sinda. Yun. Tapos sa trabaho ninda, marayan trabaho ninda. Yun. Bilang panata, ipinangako man ni Anacleto ang libreng serbisyo sa imahe. Arog kan paggibo kan corona kaini, asin pag-imprintanin mga t-shirts na ipigpapanaoninda sa mga nagbibisitang deboto. Si Chaseni, siya mismo nagpapagibo sa ako, nag-imprinta ki t-shirt yan Nazareno. Tapos, kaso hapon, pininturan ko yan, bali pigsalidaan ni Kwan siya, Bado. Basado sa istorya, ang mga Prailing Agustinian Recollect gikan sa Mexico ang nagatod kan imahay kan itom na Nazareno sa nasyon kan Mayo 31 taong 1606 napighulma kan sarong karpenterong Aztec. Ito man kolor kaini, hulita pigsasabing nasulo ang barkong may dara kaini. Alagad sabi man kan ibang eksperto, itom ang natural kaining kolor, hulita gibo ini sa musket na sarong itom na kahoy. Pigtutuboda na milagroso ini, hulita nakasalbar ang imahe sa sulo, linog, magin sa World War II. Tuyong Enero 9, pigsiselebrar ang pista kan itom na Nazareno. Ang devosyong ini kan mga Pilipino, aprobado ni Pope Innocent X kan taong 1645 sa sarong Papal Bull na nagkrear kan Cofradia de Santo Cristo, Jesus Nazareno. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Danica Garcia.